LBS Vlogs ahin pen neli nangtum aphan kardom pajirlo aphrangsi. Kardom. Non neli nanglitum aphan pini nangthanji abang ke lalo, kosonsi YouTube channel along verified kori nangji ma, labangso aputhak neli nanglitum aphan nangthanponpo. Lasi aphrangsi video langle aphrang aphrang neli channel alongsi nanglitum subscribe kori lang putangte subscribe iktha. Neli lapuson thakthak akaprek kaprek a-video ta bonaibomji, lasi nangli long nanglongji kaprek kaprek video ta. Lasi labangso kelang longji aphan pini nanglitum jongsi neli channel along subscribe kori lang pute subscribe iktha, lapen like pi iktha. Lasi non neli nangtum aphan paklang-ikpo, kosonsi nanglitum YouTube channel along mane verified kekoriji ma, mane jitu akimi account kakhuli atum aphan chokchedet pusi nangtum nangdiya iknon. Ta neli un-an ke bor-iponlo, lasi non lang-iktha. Lasi non neli nangtum aphan paklangponji ke lalo, kosonsi YouTube khuli nangji ma, lasi nangtum first aphrangsi la Chrome along dam nangpo, nangli mobile along chingpu iknon. Neli non Chrome along damlo. Laso pen aphi hala angsong lang-iknon, YouTube, www.youtube.com pu nangtum search iknon. La theklonglo. Dak search lo putangte, laso tangte nanglitum thekpon longpo, laso nangpaklangpo, laso aphi lapu angsong sara desktop site bi-iknon. Laso pen aphi lo tangte, laso nangklangpo. Nangklangdet pen tangte, lapu ar-inat lang-iknon, ar-inat, nangla nangli logo cheklang klangji, ladak your channel pu along ber-iknon. Non ta berlo. Your channel aphi lo tangte nangli lason theklongji. YouTube Studio lapen customize channel. Mane atum ke customize channel alongsi ber nangpo, neli berlo. Ke lason nangklangthupo. Laso pen aphi lo tangte, hala angsong nangpaklangpo ho. Dak setting along ber-iknon, hala berlo. Non setting berlo, laso aphi lo tangte ako lason nangpaklangpo. Theklonglo ke dei. Halaso account setting pu along ber-iknon, neli non berlo. Account setting berdet aphi loading lason page nangklangpo. Laso pen aphi hala thak nanglangnon, setting pu berlong, account pu do, account along ber-iknon. Non neli berlo. Account nangklangdet aphi lo tangte, usan thunon. La nangli logo aphi channel status lapen feature, tar mane channel status and feature. Laso adim along ber-iknon. Ladak theklonglo ke dei. Neli ta non berlo. La berdet tangte nangklangthupo. Hala verified. Verified pu along ber-ik nangpo nanglitum. Non neli ke verified tang amatsi ladak verified pu toklo. Seta nangtum ke verify pusi doji. Ladak click-ik nangpo. La click det tangte nanglitum aphan mobile number kenangsot. Mobile number alongsi message nangle-ikji, dak long-ikpo. OTP ber nangji, OTP berdetsi nanglitum verified pu abangke la-an chotlo YouTube verified abang. To la-an chotlo, neli YouTube channel along jitu verified a-link abangke, pini nangsi kardom, nangthan-iklo, kardom.